มนุษย์นั่งเวียนสันธานเซมเซมคณีกะเอาปรมนั่งก็ยังเติมเวียนวิธีขนมกะเอาปรมแต่ตามสันธานในบกกลยังเติมเอาปรมดังบกกลเราไม่ได้ยังเติมโยธรรมเอาปรมเนี่ยมาเตียงโจวเทียนบอสถ้าทอมแม่นั่งไงสภีเวตโตรตรงสัตว์โลกสภีเวตโตรตรงสัตว์โลกนั่งเวียนเมียนอัตทอมเวียนก็สารทอ កុសលាធម្មាអកុសលាធម្មាពុទ្ធធម៌ជាកសោពុទ្ធធម៌ជាអកសោអ្នកដែលប្រព្រឹត្តអកសោហ្នឹងគឺថាធម៌ជាអកសោហ្នឹងមកត្រអោយរស់ទៅមកត្រអោយសោយនៅទុក្ខវេទនីដែលកើតអំពីការប្រព្រឹត្តរបស់ខ្លួនហ្នឹងអ្នកដែលប្រព្រឹត្តនៅធម៌ល្អអញ្ចឹងទៅក៏ធម៌ហ្នឹងឯងត្រត្រង់ឲ្យកើនឲ្យចម្រើន แต่งเพียบเจ็บปัจจุบันนั่งดำเนินการสุขเตะจังตัวนี้ดำเนินการปะระโลกนั่นนั่นคือเพื่อแต่ท่อมามัดนั่นคือสุเพียแวะตรงสัตว์โลกก็เพราะนั้นสุเพียแวะตรงสัตว์โลกนั่งจังคือท่าสัตว์โลกต่างอ่ะนั่นคือสัตว์ต่างมีท่อตรงโดยคณีหายไม่ก็มีเนี่ยซอมีเนี่ยขมามีเนี่ยเมียนมีเนี่ยกรอมันนั่นเนี่ยเดียวไอสัตว์ท่าปะท่อนั่งไหนปะอ่างสมัยมันท่าปะท่อนั่งตรงสัตว์โลก สุเพียแวะตรงสัตว์โลกให้ตรงสัตว์โลกต่างอ้อมไม่ก็สัตว์คลาเมียนสัตว์คลากรอจังนั่นเนี่ยสัตว์ทวะโลกนั่นนี่ถ้าสัตว์จังบ่ยมไหนดิคนนี่เฉลยลิงโปไอสัตว์สัตว์กับสัตว์ทวะโลกนั่นคือสมดาวตัดดาวท่าสัตว์โลกต่างอ้อมได้กับบอกหายนั่นเนี่ยในขนมวอดดะยังถึงมูลนั่นเนี่ยเบียนกา การจัดชื่อสลับการจัดชื่อสลับวอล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 วอ
ទៅថាលំបាកតោកយ៉ាក់មានតតុកវេទនាជាប្រចាំខ្លួននៅចឹងទៅអានឹងគឺយើងបែងចែកមកទៀតញាតិញោមដែលមានពួកធរជាកុសលនិងពួកធរជាអកុសលហើយយើងសួរថាពួកធរជាកុសលពួកធរជាអកុសលនឹងគឺជាការកំណត់ដោយអតិទេពឬក៏ថាកំណត់ដោយព្រះបរមគ្រូជាម្ចាស់នៃយើងព្រះអង្គថាអ្នកបុគ្គលកនេះត្រូវទទួលអធរបុគ្គលខនេះត្រូវទទួលកុសលអធរມັນមិនមែនទេញាតិញោម អាស្រ័យទៅលើការជ្រើសយកកាន់យកបដិបត្តិរបស់ខ្លួននឹងរៀងៗខ្លួនបើយើងចូលចិត្តអធរព្រះហើយណាទៅប្រកបឲ្យយើងកាន់អធរញាតិញោមហើយអ្វីទៅជាអធរអ្វីទៅជាកុសលធម៌ណកុសលធម៌មេអកុសលធម៌មេអបជាកតាធម៌មេអ្វីទៅជាកុសលធម៌អ្វីទៅជាអធរអ្វីទៅជាធម៌អបជាក្រិតញាតិញោម นั่นน่ะอภิธรรมนะญาติโยมในญาติโยมสดับบ้านอดเนี่ยเนี่ยกระปงแต่สมใต้นั้นก็มันซะสิฉบับประมาณได้อภิธรรมละอัดสังคมนะญาติโยมนั่นคือยังก่อนแต่ถ้าสมใต้ตรุษๆมาแต่ตามลัทธิภาพนั้นคือถ้าปุถุชนอกุศลใดอกุศลใดนั้นคือยังจะเนี่ยจะคือการยกโดยคนเองเด้ญาติโยมอย่าไปยังจะยกอกุศลเด้ก็อกุศลนั้นก็ตรอตรงยังเด้ ហើយអកុសលត្រត្រង់យើងឲ្យយើងជួបយ៉ាងម៉េចត្រត្រង់ឲ្យយើងទៅអបាយអញ្ចឹងទៅបាក់មកជាមនុស្សរូបរាងជាមនុស្សហង្គៀងឯងដែរក៏ប៉ុន្តែចិត្តកំណត់ជាតេរិឆានអត់ស្គាល់ពុកអស្គាល់ម្ដាយអត់ស្គាល់គុណទោះអីអញ្ចឹងដោយសារអីដោយសារតែការប្រព្រឹត្តរបស់យើងហ្នឹងហើយការប្រព្រឹត្តរបស់យើងហ្នឹងឯងក៏បានជាផ្លែជាផលមកនាំឲ្យយើងឧបដឹកឡើងក្នុងលោកមកកើតឡើងក្នុងលោកមកជួបតែរឿងរ៉ាវដែល សត្វសង្តែលំបាកលំបាកជួបនៅរឿងរ៉ាវដែលអ្នកដតីមិនប្រាថ្នាមិនចង់បានសោះហើយយើងហ្នឹងក៏មិនចង់បានដូចគ្នាហេតុអីក៏ជួបយ៉ាងហ្នឹងហើយញោមខ្លះថាអេបើខ្ញុំកណាពីបច្ចុប្បន្នហ្នឹងខំធ្វើបន់ច្រើនណាស់ដែរណាបំពេញនៅគេហៅថាកុសលធម៌ហ្នឹងយោជ្រាបច្បាស់ណាស់ស្ដាប់លោកទេសនារងថ្ងៃហ្នឹងកុសលធម៌មានការប្រព្រឹត្តកម្មយកនៅប្រមចរិយធម៌មានទានមានសីលមានភាវនា មានសទ្ធាមានចាកែអីសពគ្រប់បែបប្រការក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំកណានឹងកាន់តែធ្វើបន់កាន់តែអភ័ព្វណែមានខ្លះលើកឡើងអញ្ចឹងណាញាតិញោម
ពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងកាន់តែធ្វើបន់កាន់តែអាប់ហមហើយសួរថាការធ្វើរបស់ខ្ញុំកាលណាហ្នឹងវាជាអកុសលមែនតែគុណបានតែកាន់តែធ្វើកាន់តែពិបាកហើយអ្នកផ្សេងទៀតដូចគឺថាអត់ដែលបានស្គាល់វត្តស្គាល់បន់ស្គាល់ទៀនទេប៉ុន្តែគេមានដល់វេលាគេមានឡានទំនើបជីជីឡានទំនើបល្អជីអីសពគ្រប់បែបប្រការដូសេរីឡើងរហូតអញ្ចឹងទៅហើយគេ ខ្ញុំកណានទៅបន់ដែរហើយខ្ញុំកណានធ្វើបន់ដែរស្ដាប់លោកទៅថាអ្វីដែលកំពុងតែធ្វើហ្នឹងគឺធ្វើទៅតាមការស្ដាប់លោកហ្នឹងឯងលោកថាប្រព្រឹត្តនឹងកុសលធម៌ហើយកុសលធម៌បានដល់អីមានទានមានសិលភាវនាមិនឯងនេះណាមានទានមានសិលភាវនាអីការប្រព្រឹត្តខ្លួនឲ្យប្រះចាក់នៅអកុសលអកុសលកម្មបត្តិ10អីជាដើមហ្នឹងគឺជាការប្រព្រឹត្តដោយល្អហើយចុះបើខ្ញុំកណាប្រព្រឹត្តឲ្យមិនក៏អភ័ព្វម្លេះ นั่นមានញោមខ្លះលើកឡើងមកអញ្ចឹងហ៎ហើយញោមកំពុងតែមើលតាម Facebook ទាំងអស់ហ្នឹងសត្វតែគិតអញ្ចឹងហើយហើយយើងសួរថាហ្នឹងជាកោតសលធម៌ទៅហើយហេតុម៉េចក៏ប្រព្រឹត្តទៅមិនបានរីកមិនបានចម្រើនសោះណាប្រព្រឹត្តចោះប្រព្រឹត្តឡើងឲ្យចោះឲ្យឡើងទៀនអ្នកហ្នឹងលោកថាហ្នឹងជាព្រហ្មចរិយៈធម៌ការចៃរំលែកហ្នឹងឲ្យចោះឲ្យឡើងហ្នឹងអស់ពីខ្លួនទៅបាក់តទៀត ណាជួយគេខ្លាំងពេកទៅគឺថាបានទៅទុកមកវិញញោមខ្លះគាត់លើកមកអញ្ចឹងខ្ញុំកណាដឹងយ៉ាម៉េចឯងឲ្យទៅជួយគេហ្នឹងគឺថាមិនដែលបានការតបស្នងដោយល្អមកវិញទេហើយតែគុណថាបើឲ្យញោមដាក់គេគេឲ្យញោមដាក់វិញមកខ្ញុំកណាអត់ទេឲ្យញោមដាក់គេគេឲ្យញោមដាក់ដែរហើយស្រាប់តែឲ្យលុយគេទៅគេលែងឲ្យញោមដាក់វិញហ៎មួយទៀតគេថាពេលមកខ្ចីហ្នឹងគេលូនហើយដល់ពេល គេខ្ចីបានទៅគេឲ្យយើងទៅទាគេលូនទៅវិញហ៎យ៉ាញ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 ៉
trâu chnout mà lấy cụ thể hò chẳng cho cái bắt tới cứ tha pê khác nó sẩm nang nó mang mau bị ca sang bao nhiêu người ta nhận nhau ấy sắp tới pê ạ cả sau mau oi phò lại bạt đi bạt nô rồi cứ tha chụp bị bạt ấy mỗi nước bạn được làm tha bon ta na ơi bon là không thưa rõ ngay đặt bạt luôn phải rõ ngay lâu anh chụp tục chụp cùng bạn nó bon bây giờ mình rút một chuối sóc cầu sau là thoa nó nghe thoa để chỉ cường tro trong sập thoa để chia cường tro trong thoa để chia cường tro trong sạt lô tầng lái nè cầu sau là thoa hết ấy cầu mình tro nhom sóc nhom cùng bạn giang nó nghe nắng pe để chụp tục á nó nhận nhom để pe chụp cùng bạn ấy chẳng tất ban đặc khơi thợ bon tận nã hơi cầu sau là thoa nó bạt tận nã hơi sập hiệu vẽ để chỉ cường tro trong sạt lô nó tận nã hơi ấy cho pe để ban paul mới cầm đặc khơi thợ ô paul lại dưng cái phong đặc ban nó ngay bon này bon paul ao vậy cơ so là thoa để dưng không bật không sang chơi rơi rơi đặc ban paul ao up men này nhận nhau pe khác cái train để dưng tha dưng cất tha vậy để ban mau nó chia sầm nang chia hay người chẳng là mà ban lực lao mau chẳng nó cứ cơ so là thoa pe khác nhận nhau cái anh ta rụng băng tha thưa hai ban paul plem plem ấy phơi hai bàn phò plem plem đang bèn nhôm che tại cất đấy về khá đang lục nhôm sập lục tì màu anh chăng lục của riêng màu anh chăng lục của riêng tha tật thạ thom mà về tật thạ thom tật thạ thom mà về tận đi giặc cam á nhận nhau phải màu cứ tha bon đại áo phò không pe pa chập bon tật thạ thom mà về tận đi giặc cam nó cứ Paul đại ao không pe pa chập bon nó hay dùng con phơi hay chạy chạm mưa Paul nó mới ở khơi sao ao đấy cái này dương mình đắng này nhận không để tham tha chứng bà Paul bon ao hay tha chia sầm nàng chia hề bây dương kết tha à hề nhà sầm nàng nó cứ chia bon này dương bàn sang bao nó nhân vô cho bà thay nhận không đắng này bon này cao chia mình nô hay chẳng thâu cao chia mình nô miền tây miền trường hay score sắt tận nẹt là o là o miền kia sờ lan miền kia rọp an miền kia châu chật chả nắng đôi sải đôi sạ bon đại ao phao mau nắng ấy bởi dương mình thưa gì cái đây là o đã kia dương mình miền nữ ca chạy lấy đo kế miền đã ná đây kia rọp an dương người dương cật tha
dương chạy đồng lệch ao kê hái đọc bê kê mở rộp an châu chật dương nâng chìa hên chìa sầm nang bò dương rư kì chàng nà mần mên chìa hên chìa sầm nang đòi ọt ban sang thế kì dương sang đòi ca sầm lan châu chật kê đài nâng bằng kì châu chật dương mần đấy nhận nhau chân bàn tha ạc thoa nâng có xo là thoa nâng kì ai phó đô chân nhận nhận nhau nông bê ba chạy bòn nà nà ạc thoa nâng dùng bà prật hay nâng từ thua ca chôn tới kì sọp cái nền tia cái nền này kia mình châu chặt sạch cúc cho muôi nâng cái ai chặt đạp bòn ở nia kia đã ấy nâng đôi xa ấy cao bà prật ạ thoa ấy bà nhu bà prật nó có xo là thoa miên kia lực tăng công lực tăng can cái cơ rụp cái cao khlai cái xa xa nó còn là thoa cái cơ rụp nó còn là thoa đôi xa ấy đôi xa cao bà đệ bát nó có xo là thoa rồi bỏ dương nâng ạ cao nà bà prật nó có xo là thoa miên ca rẻ xa xa tiên phía và nia ấy chả đám nó cứ ba mà với ca cờ rúp chứ con là thoa đòi xe ca cờ rúp nó cứ vào ông tầm tay nhắn tha chùm ra ấn nó nhận nhau nè đây cờ rúp chùm pu nè đà miên con là thoa miên chạp rật thị cha miên kê để gia là ma sở ca thoai một cung và rõ tà nạ tay chả đám nó cứ chứ ca ơi dương chùm ra ơn ca ơn nơi ở dụ phong po sầm bò cài phong nâng đôi xa ấy đôi xa ca cờ rụp cọp cài chạp bởi thị trá kê đời gian là mà sạc ca bởi rốt nạ trái chẳng ngày hay nó bê đời chương bạc để bạc nâu cô xo là thoa nâng nó cô xo là thoa miên đôi miên miên xa mươi để cho nhìn nhau miên xa nhưng chứ ca bằng đo nó còn là thoa nó đôi xa mà nê sâu thoa vì khẳng đa âm cam vị thí nhìn nhau khơi nhé sạch chạm sạch chạm nâng bảo ông miền nó sẽ trả thoa để chiếc cổ xo là thoa để chiếc co là gian là thoa chiếc cổ xo là thoa nó nghe và ông miền nó sẽ trả thoa nó nghe niên tranh cha tôi mua bằng cạch bằng uột thầm miền câu như mua và ông mà chỉ chứ thế nhé nhỉ nhỉ đòi ấy đòi ông nay đây sẽ trả thoa rồi bao bảo ông nó cứ tha tranh cha nó cứ tha tranh được ba là mấy rồi bao bảo ông cứ bịa tiền tròn bịa bật biết sạch chạm thằng ấy rồi hô tao đó thắt tê và đa tương lai tập buông nâng cái đau cái cả ho cả hai khơi nó từng vơ ca mua bằng cạch bọc niên chanh cha nâng có nền mật chia sát gần đó chia ấy xem tao mọc khám bằng đạch được sai để niên dọc chơ mà chọn ốc nâng buông nâng ấy đạch chơ nâng tớ ban cái đang thả ố niên đi chừng rây đây là thầy nạ ta chật chìa và thoi chân nâng mà nẹ tha mà mặt mà nẹ tha mà mặt tớ niên nâng chanh tớ bì vọt chết tập bồn tới một thôn đi sâu bạt khơi nhé nhận được nâng đau ca sần xong một bữa đâu có so là thoa sẽ chặt thoa và rồi bọc vào ông nâng ấy cứ tha phơ mình ao cái biệt biên đau ca môn bằng cái bàn này nâng ấy và ông miền đâu mê ta niên tầm rây cái trọ xa sổ văng giang na na la cái rí á nó nhận được đục sột mạnh nâng ấy màu hơi cứ tha lên màu tha ao tròn bỏ ong hay tầm đây nắng mà đó đây sa ấy đây sa tại ca bỏ prân đâu có so là thoa rồi bỏ ong miền mê ta thoa này ấy tầm đây nắng cron tầm mà đó chất lục lột cho cung mà là lột cho cung đây sa ấy đây sa chanh nó ba là mấy cái mê ta thoa này ấy khơi nhớ nhớ sau đó màu vinh cứ tha có so là thoa giang nắng nhiệt nhau thưa ở dương ca chấm ran tang ca cờ rúp tiếng ca mình miên nẹt đầu tây nam một biên biên dương bán đôi ca và bật bọc luôn ấy năng bây giờ miên bịa sạch chạ năng cứ tha mình nghe năng tranh bọc nẹt đầu tây thì hay bây giờ miên mê ta năng mình nghe năng sát đầu tây năng biên biên chỉ vật dương bán thế hay chỉ vật dục bọc dương nó có chùm ra can về anh ta đây nhận nhau tại sao ấy đây sao dương can đầu mê ta thò năng cứ dương miên ca sần đau ảnh nất chấm pu sát tàng lai miên ca rob an chấm pu sát tàng lai nó cứ sát tàng lai nó quê đờ miên ca rob an kia hay đặc biệt biên kia bạch bàn hiện nhau hiện nhé nó cứ đòi ca chấm ra nó mê ta rằng ấy cứ tầm ray và tốc tha tê và toát và trọ xa rằng ấy cứ tha sổ băng tầm nơ đờ mò tầm rong prea đồng miên và phiền nó cứ tha vì khâu tàng lai nó hơi nhọp nhó tầm ray nó phải hai chấm máu nó biệt biên và ông ấy ông khác nó từ niệm môn từ cung bị mục bè và ông tha mình đi bị khâu tầng lai tầm rây na la kia đi nó mình ai biệt biên và ông bàn thì tầm rây ấy nhận nhau rồi hô to tha tê và toàn nó mình tục chất tầm rây nó phải trọ xa ở kia vùng vê vùng vòn mà ở đây ở hơi nó còn nơi ta biệt biên và ông bàn đây sao ấy
Kalayana talk, solar talk, you may that talk, and I some at the motor.